c'est la première manche cette année. Ensuite, je laisserai la parole à Daniel qui vous expliquera ce qu'il a à vous dire pour la compétition. Deux choses importantes. La première, en ce qui concerne le règlement, il n'y a pas d'ambiguïté pour le championnat toute la saison. Ça sera point poisson plus quota égale la place déterminée. Vous êtes d'accord? C'est comme ça et pas autrement. Ensuite... Alors attends, nous on est novices, ça veut dire quoi? Ben, ça veut dire qu'on mesure, ils vont mesurer les poissons là tous les jours. Ouais. À la fin de la journée, on va faire le total. Il y a un quota poisson, c'est-à-dire qu'arrivé à 6 poissons, ils ont un quota de 1000 points. D'accord? Donc le but pour eux, de toute façon, on ne comptabilisera pas plus de 7, par exemple 7 poissons, ça n'existe pas. Ça sera 6 poissons maximum. Les plus gros. À eux, ouais, à eux de les gérer après. S'ils prennent une perche de 20, de 21, ils en ont 6. S'ils prennent un brochet après de 50, ils mettent le brochet plutôt que la perche, ils sont pas fous. Bon, voilà. Tu vois le truc, voilà. Les silures sont pas comptabilisées. Si, les silures sont comptabilisées, on peut en prendre un seul. Et la cote du silure, je sais plus, elle est de 80 dans le règlement. Ouais, il y a une maille de 80, mais c'est 500 points d'office. Voilà. On ne mesure pas, en fait, on ne mesure pas le silure. Parasite, mon pas, mon rat, mon zite, parasite plein de tiques, bardé d'incontinence, par la balle et v'là, les antiparasites, foutons le camp au plus vite, déclamons au pitance, allons voir, allons donc, s'il y a du poil à se faire, l'arrêt-nous du gazon, il saura satisfaire, sans pénalité aucune, l'appétit d'un parasitérant sous la lune. Jojo, plie ta misère, prends ton ballot, je t'emmène à Melun, on ira voir passer les trains. Puisqu'il faut répéter qu'on n'est pas venu pour y rester, Jojo, prends mon chéquier, mes écussons et mon banquier. Parasite, mon pas, mon rat, mon site, parasite plein de tiques, bardé d'incontinence, par la balle et v'là, les antiparasites, foutons le camp au plus vite, déclamons aux pitances. On s'est pris le béguin d'une duchesse en vison, qui cultive si bien l'amour et le bifton. Elle a l'épiderme cossu, le champignon propice, on s'y colle dessus. Jojo fume du cigare dans une auto, sur le trottoir de Berlin, cueille les fruits de sa catin. On vit que pour rêver d'une aventure à bon marché, quand Jojo va braquer, il prend mon costard et mes papiers. S'il y avait moins de parasites, y aurait-il moins de flics? S'il y avait moins d'agents, y aurait-il moins de truands? À cette question me brûlent les plumes. T'en fais pas, ça repoussera, me répondit la lune. Jojo ne m'a laissé que quelques os, me vlace la Melun, je regarde passer les trains. Qu'à vouloir m'y frotter, j'ai fait bien plus que d'y goûter. Et c'est comme ça que je me suis retrouvé. Nat, net, nat, net, nat, nat, net. Nat, nat, net, nat, nat, net. Nat, net, net, net. Nat, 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 net, nat, nat, net. Nat, nat, net, nat, nat, net. Net.
bien que tout ça c'est du guignol, suspendu au crochet du boucher. Alors ne traînons pas qu'on en rigole, gole, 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 de cette mascarade empaquetée que nous livre la bonne société. Le reste n'est qu'affaire de branquignol, gnole, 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 gnole. Il y a toujours eu les uns et puis les autres, il y aura toujours du pain pas pour les autres. La miche bien dorée, moi j'en raffole, folle, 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 folle. Deux, trois gouttes bien après, si flottante, tu rentres du cabaret, chancelante, chancelante. Tu sais bien que tout ça c'est de la bricole, du précaire emballé, c'est pesé. Les éclats d'une vie qu'on rafistole, tolle, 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 tolle. On avait pourtant pressenti la chose tant pressant pour qui on a fait livrer tant de chair à la casserole. Cinquième, Arnaud Devé avec 8750 points. Quatrième, Éric Despalin avec 9955 points. Vous êtes un couple là, vous faites couple là. Troisième alors. On va régler ça. Réclamation. Mais généralement il arrive deuxième, hein, Polydor. Ouais. Monsieur Polydor, pas Polydor. Avec 11 555 points. Ouais, je crois qu'il a triché. Deuxième, Johan Mirou avec le quota poisson, 14 852 points. Chapeau. C'est sympa de m'avoir applaudi. Hein. C'est sympa. Et c'est un ch'ti. Un ch'ti. Et oui, c'est un ch'ti. Et enfin, premier, mais avec un gros écart, Raphaël Becker. Il est où? 17 766 points. Je signale quand même qu'il a fait le quota poisson. Il a fait le quota poisson avec 5 perches et un brochet. Et si je n'ai pas dit de conneries, il faut que je vérifie, je crois qu'il fait le big fish. Où c'est qu'il est qui c'est qui avait fait un brochet de 55? C'est bon, c'est ça. Il a fait 55. Arnaud, c'est toi qui as fait le big fish. Donc 610, c'est toi qui as fait le big fish. Bravo. Bravo. Chapeau. Bien. À mi-novembre. Merci. De la part de Carnassum, avec toutes nos félicitations. Bravo. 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 Beau trophée. Non, le deuxième c'est lui. Alors c'est Omar. C'est un contre-jour en fait. Michel, faudrait tout déménager de l'autre côté. Il n'y a pas de contre-jour. Un coup de flash. Très bien. Bravo pour l'organisation. Bravo Johan. Monsieur Dely, président du PA. Ah ben, ça fait plaisir de faire ça à vous. Merci beaucoup. Truqué. Moi j'ai déjà donné. Bravo. Et Monsieur Poulidor qui remet la coupe au plus gros poisson. Ça y est, là, il y en a parlé. C'est pas toi, c'est pas toi. Bravo, big fish. Bravo. Allez, parce qu'il a fait le plus gros poisson.